Toi hás gorí ARSA báiyain ókkolore hoó zadde, tuáñra yá zindilla gorór, tuáñra házar házar cúkuriya, házar házar dua tuáñrar hás dile. Tuáñra ei Mongdu yala hás gorí no faribá. Hás gorí tuáñra pobbón lolo. Assalamu alaikum. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Añára Ruáingar hóbor hoiyúm de, giyóde hailla 20 taríkor din e Bangladec rifuzi kemor mazé bicí maramari larái soler. Añárar pablik loiyóre, kessú hóraf terrorist loiyóre. Onorá bicí sába ende zano, giyóde hailla dinor 4:30 bazettún aijja foijjonto aijjó larái híba no táma. Tóile ar ek hotá hoiyúm de, ehón Arkanor mazé ke ocánti soler, Mongdu Busidongor mazé añárar kessú femili ókkol, maa bóin, baf báiyain asé de Arkanor mazé, iínoré Mog bagiye bicí dóronor zulúm gorér. Hána fani loiyóre bicí tonkisor mazé, toi tará ekkánor mazé, bilor mazé, murár háñsat endilla gorí asé, tará to deci fatila hána fani loiyóre bicí dukkór mazé asé, tarár bútottun kessú báiyain de añáre information diyé, baade yó areggúa báiye kessú request goijjé, e tarár babote kessú hotá hoibólla, incáallah, Allaye hoó báiyain hoilé añí e babote kessú hotá hoiyúm. Age aiyí, forottí zaiyóre areggúa, Fattór Killar uggúa báiye kessú hotá hoiyé, añára Mongdur odde Busidongor maincóre. Tóile yiáno onorár muúntun forottí zaiyóre añí fúnaiyum. Tóile honó zone honó uggúa báiye hotá yiánoré hóraf hísafe no fúniba, lasot zaiyóre hotágan fúnaiyum añí, cúndor gorí amol gorí fúniba, e bái báiye gairot gorí hoiyé de náki hondilla gorí hoiyé de, fisé onorá buzí faribá. Tóile age hoói Bangladec rifuzi kemor mazé giyóde hailla dinor 4:30 bazettú lóti larái cúru óiye. Híba hon dóronor larái, pablik Ruáingaye Ruáingaye ekla larái. Eén hoilé yíanottún ek mac lóti añárar Ruáingar báiyaindóre ar 10 bosóror uore 50-60 bosóijja manúic ódde dóri dóri óri kessú hóraf maincé Bangladec kemottún Arkanor mazé Mog bagiré kessú der, militerire kessú der, zattú thiañ bec fa taré beser. Tóile iín sokór uore nizor bafma táki fuain lizargói, fuain táki baforé lizargói, beçi táki beça lizargói. Tóile yiánoré añára Ruáinga báiyainde boddac gorí nofarénor zoriya, tóile giyóde hailla 4:30 baze maramari cúru ói giyégói, uggúa beçir dhákottún beçaré dóri lizade thaimor mazé, ze lizar taré dóri felaiyé, beçi báiye maiyafua báiye dóri, toi baade maramari cúru goijjé, maiyafua báre guli goijjé, golar hiyóntu gorí guli goijjé, te maiyafua mori giyégói, maiyafua cóhid ói giyégói. Tóile ahátunor mazé beçaiyé giyé, beçar loi maramari diyé, amma beçaiyé guli háiye, dhákor yíanottú mikká gorí guli háiye, sossorai giyói, beça no more. Tóile guzara guzurir mazé faijja thiañ óu zai, baade maramari cúru. Ze aiyé taré mare, ze aiyé taré mare, gura bura beçiyain ekkuttú lóti neeli, baade Arkanor mazé dui lombor larái soler né, eçé sair lombor larái soler Bangladec kemor mazé. Tóile yar bicí bicí agottú lóti añára yíanottún gura 2 bosór age lóti añára bicí guzoijjílam, añárar maa bóin ar baf báiyain zetará Bangladec refuzi kemor mazé asé, tuáñra dóro ói zogói, tuáñrar fuain liza liza engori mari félaidde, tuáñra saái ká tákor hénkoi. Tóile añára Allar hañsé bicí dua goijjí, añárar murubbi ókkole bicí dua goijjé Allar hañsé, ítalla Allah duaré kobul goijjé. Dahá zadde añára Ruáinga yó de ettefakor mazé aái zargói. Tóile ek báiyoré zulúm goillé híba añár bái de yían añáttu dilor mazé rakón sa, raká foribó yó. Tóile etúdin foijjonto añár koume hotá yían báfi no fare de tálla, añára endilla dukkór mazé accílam de. Noóile só yar age age ekkán kemor mazé, ekkán góror mazé góli gorí, hóraf maincé manúic ókkol baijjai baijjai, mattur loi baijjai, doñl loi zogorai, leçer feçer gorí felaiyé de, faijja thiañye nicán mari táke, dhákor gór asé de, hétara nicán mari no fúno fán gorí tákito. Tóile zogora diri hálor mazé, hosara nodamor mazé félai dile don, duróttu zai biçibi goittó de, dháke zai tulí no loitó. Kiyá nizoré mari félaibo de yían dhoraitó de. Tóile héen uggúa añáráttu Ruáingattú thaim ókkol giyé goi, aijja eddúror mazé foóñiccé goi, Uggúa fua dóri Bormár mazé, Mogór átor mazé, Bormár átor mazé besibó hoilé oddón faijja thiañ neeliyóre zinis tecen gorér. Gura gura fuain 7 bosóijja, 5 bosóijja fuain oddón lori loi lori neeli uzar azar. Eén óile mor báiyain, añár torfóttu yián beci kúcir sáte hoilam, kúci laiggé, kintu añárar cótor uore báiyain gári óiye. Añára Ruáingga pablik sóra guli, hattus guli hoóde uá, biyaring zadi hínir uá, héndilla guli háiye dé cót cót fuain gári óiye, burá manúic óite, gura fuain óite, ar beci gári óiye añárar báiyain. Tóile iínolla dua goríba, Allah moille cóhidir doroza douk, jonnot nosib gorouk. Tóile mor báiyain, muúmike thaimor mazé yó añár bidiyó ibán zodi ke ei Bangladec refuji kemor mazé fúno, tóile mor báiyain, onora dóro ói zogói, onora úñciyar ói zogói, onora óliye noóliye mora, átten lari moro. Kafer maille zendilla suab, munafek maille héndilla suab. Saiyó, aite musolman itará maille kiyólla añáttu suab óito, yián báfiba saiyó. Iín munafek, iín kaferor uor torzar mazé, iín kaferor uor tokkar mazé. Eén óile onoráttu híinoré yó fúra foribó dóde. Age iín fúraiyó eén hoilé onorá ebbe azad ói zaibógoi, onorá dekíba de Bangladec refuji kemor mazé terfalor sánittú tole tákile yó, dhail háile yó, anda háile yó, onorá dillán cánti tákibo. Zodi ke Bangladec refuji kemottún munafek, jahel, katel ókkol zodi ke fúra giyé goi de óile, onorá ze dórat uiththó fúra félo, ze aiyé taré fúra félo, mari félo. Tuáñra 1000 maincé 10 zon manúic mari félo, yián hoilé tuáñrar 1000 maincóre zibonor mazé honó hókumote ziyól di no fare. Saiyó, ziyól, ziyól hála Bangladec refuji kempolla, Bangladecor mazé ziyól hodún asé? Tuáñra 14 lak manúic asé, 14 lak beggún ziyól di faribó né? Doggói. Betor. Zodi ke onorá beggúnoré, zodi ke 14 lak beggúnoré Bangladecor mazé ziyól di fare yián hoilé, yiánor mazé duniyai kúci, añára kúci óiyum. Zodi ke onorá ziyól diri cánti gorí bát hái faijjó yián hoilé, onorá kempor mazé e kafer ókkolor, e munafek ókkolor zulumor mazé ar táka no foribó. Acá gorí de mor báiyain, yián onoráre añí kúcir sáte buzái faijjí buli. Ehón aiyí Bormár mazé zennán Mondu Butidong asé Arkanor, iínor mazé Moge beci zulum gorér. Añárar Ruáingga zenin Butidongor mazé ehóntun 2 din 3 din age, 18 tarík, 19 tarík, 20 taríkor mazé añárar femili ókkolore tará nizor górottu niyalai félail Butidongor mazé. Etará kessú báiyain tará Mogor andare asé, ar kessún tará murár hañsar mazé, hálor hañsar mazé héndilla terfal loiyóre, tambu goríyóre táikke, taráttu dicci fatila nái, taráttu hána fina nái. Hén tará beci mojburor mazé, mockilor mazé asé, tóile héçe ódde Mog bagir andaror mazé. Mog bagiye thaimor uore zaiyóre, eddin bade, adá din bade zai, tuáñrar har góror mazé sol fattiri, moris, uán yián, bát hái faro de héndilla jinis asé héen hoi fusár goré. Fusár goille ze honíkka dui zon ek zon neille, añáttu góror mazé soil asé héen hoilé, hítare lizai, tar góror mazé lizai, tar górottu kessú soil, hái faro de héndilla, uán yián, moris toris, fiañs beggún loi, etarare ziyót mazé thara táikke goi, híyot de goi, iín rañdíri beggúne ek gorá ek gorá, 2 din bade, 3 din bade ekbar bát hái fare. Eén óile tará beci tonkisor mazé asé. Kintu buzóttu kessú maincé ar hétarar femilir manúic bar kúlo asé de, Malaysiar mazé asé de, héndilla báiyain de kessú añáre aros goijjé e hotágan tulí dóribolla. Tóile añí tulí diyum de, añárar international levelor mazé zetará ham goródde murubbi ókkol asó, onorá yiánor mazé hámaka nozor do, zeén naki tará duwá hái fare de héddur rasta taráre gorí do, tará zanor safety de nái. No tákile yó zeto din foijjonto tará hóiyate asé, héto din foijjonto tará duwá kessú hái fare de héddur zanor safety diba buli beci añí acá gorír. Tóile yián eddur ma fúrai dilam. Ehón aiyí añárar uggúa Fattor Killar báiye beci kessú gairot gorí hotá hoiyé, ei iínor babute beci zone beci dhoilla gorí gorí bái híbare attack gorér. Toi kiyólla héen hoilé Mondu ódde Butidong héndilla gorí yó goiyé, théli gorí hotá hoiyé de yíanolla buli. Mogor e hotágun báiye kiyólla hoiyé héen hoilé ekkana gairot gorí hoiyé de. Añár koum kiyólla endilla zulum hár, añár koum kiyá ettefak ói no farer héen hoi gairot gorí hoiyé de. Kintu kiyó uggwar hotá zodi ke beci théli hoilé yó, mogor hotá yián kiyólla hoiyé de yián buzí saá foribó, onottú edde añáttun. Aññí hotá nobarái, mor báiyain, onora ekkená gorí bídiyo gán soó, forottí zaiyóre aññí bídiyo híyanor babote bái báire kessú hotá hoiyúm, onoráre kessú hotá aññí hoiyúm, age onora mehérbani gorí añár bídiyo gán saibá buli bicí acá gorír aññí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añára Fattirkillatti gairote tái nofarí, i Mongduiya ókkolor badi nadi tái nofarí bade añárattú TikTok gorá, añára TikTok gorí ba saidé honódin zibonor mazé yar mazé gólito óibo. Yá i duwá sirif Mongduiyalla buli adde tula, Mongduiyalla buli gorá foredde. Ó bazi ókkol, tuáñrare Allah taala ki saman loi foida goijjé? Tuáñra ki hás Mongduiya noó de? Ki Bangladecor mazé, ya buror mazé, añára fúinni de, buror mazé dalali goré de, endilla dhahañt ókkol bóle, endilla dhahañti goré de, mazé mani uikká uikká Bangladecor mazé fara no fara ifala de biya gorí foinsa bicí ói giyé de, mani endilla decót cók walot de na, tuáñra endilla decót cóla fura óito le. Hás gorí hoó zadde tuáñra januar rafi ókkol asó de, yá, i arusu, arusu. I januar rafi ibá hoó zadde tuáñra Mambar Fattirkilla ibá de hátiyar loi de maik goró óibo. Tuáñra hér mazé zindilla gorór, tuáñrattú ibáre nappin sare dalal ókkol asé bó, ér mazé añára gorí no fari de, tuáñra kena goró bái hátiyar loi, héra sudanir fuin. Tuáñrar maa bóinainor uddé zobilum sáf gorí, buijjó né? Ere konó ya no faribó. Tuáñra Mongduiya ókkolore faredde, tuáñra Mongduiya ókkolore ut gorí ut, boc gorí boc. Apa, za pai kolar kamati bolle, cígo. Tuáñra hoiyadde, maincé báfiyadde afi no fabo de, tuáñra Mongduiyare báfiyadde afi no fabo. Ki hoibálla buli? Allah taala tuáñra hondilla foida goijjé de yían hoi no fari. Ó bazi, tuáñrattú i kisi moran gairot nái. 2012 mazé tuáñrare furat giyé de, thaimor mazé tuáñrar maa bóinain ókkolore ñaniya bade, Fattirkillar mazé, Sekheyon mazé, mani ze ze ókkol Sekheyon mazé zaiyadde ham tam gorédde asé, endilla maincé kuben dikké de bó. Tuáñrar mailafuain ókkol, musolmanor mailafuain ókkol asé de. Añárattú bordac no óiye, tuáñrattú keéngorí bordac aiyé? Aijja cóhore kiñíso gorí akkuwar, zemoti cóhoror mazé uñt gorí akkuwar diti na, tara gorí giyói. Komotte 2012 mazé aró sá uicce de. Héde manúic ezzon tuwor buli añára no fúni ai. Tuáñra lathi no mari ar kone maribó? Tuáñra hás gorí Mongduiyalla añárattú endilla mui, Mongduiyalla añárattú endilla gairot gorá forer, Mongduiyalla buli endilla gorí kuwa forer de yián kona. Mongdu Busidong mazé zedúkkun musolman asé, añára Arkan, Saidde, Cokdo, Mrau, Mombra, itte dale, Mebung, híkka zedúkkun musolman asé, hín tuáñra ek fara uzon nái bóle. Ze niki Mongdu mazé zaide aiccé, hítara kanattú fúñi di, hítara zobanattú fúñi dibo. Híyanolla buli tuáñra kuwa forer de. Tuáñra zodi edde hátiyar dóro óibo, hátiyar sára, tátiyar sára, akko cíañca dóile uddá Bormattú uddá, Borma, tok, Borma cóhorottú uddá, hédun dó guli nai bála, tuáñra mari bála, hérar fúain, héra ain. Tuáñrattú tohén gairot no óiye. Tuáñra ar kotte buzí fare, tuáñrar ma héra ette buzí fare né? Tuáñrattú ar buzí fare taim de nai, kon lidar here? Abu Ammar dikka lidar asé né? Nai ura ya Bangladecor kemor mazé zulum gorédde, ya januaror híba, híba lidar de. Aijjó hoide lidar, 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 lidar bóle Folostinor mazé horókku manúic mori zargói, dine miliyon miliyon manúic mori zargói de. Kúciye kúciye nam nedde, añára mori zargói de buli hoide kúciye kúciye nam nedde. Tuáñra maa suda ókkolore akko guli no maribar agottú lota Bangladec fara dogói, híyan di bilot lami dogói, tuáñra kitabi hottú baiya hanki mailar fuain. Tuáñra biza hottú aiccé maa suda, in bóle Bangladecor cóbara in etolla Bangali hoddé bóle asúra zane bóle in. Mainge lu konti. Ondala sáb ezzon gudda no farasani goi dokko mari dibil to tuáñra Mongduiyar okko rakka cancel gori bil to bos fura zate umallain. Ek ruaite gar ma gucca zale goi hindila zagoi. Toi hás gorí kuwa zadde añára Mamra, Fattarkilla, Mrau, zedúkkun manúic asé, aikká bade cokto. Tuáñra ikká bela kucíc no goijjó. Toi kucíc no goríyo keéngorí faijjum? Añára Mongdu hodiya musolmanor dec, musolmanor farattú zaibálla añárattú cara naibo. Bangladecótti zaibade bóle ARSAr mazé gola goribo. Bangladecór fot gorí hín añára no sini, Mongduiye sini debo. Toi óil né? Moge hodde i gair kum ine udda, i Silor dola fuzedi ine udda, tarati koro jonnot, koro ki, koro ki, kissú nai. Silor dola hotá yó hoi no zane, okko kitab nai, kissú nai. Laujje nga lok dolo lo, nga pro dolo lo, nga lok dolo lo, hindila hoi doko tara na gore de laujje ye, maila morot bekkune goli fare. Boico uthoi mene hode ite, online or maze ehor be hotá hode. Duniyar mazé ei Rakhain bemma zedúkkun Mog asé, Mog bekkúne ekkebaré cúp. Te tuáñra maásoda ókkole fun maille fun mari, fun mari hoó foribó né bro? Ya we. Tuáñra hoiyé de no gute de ela, tuáñra hon insán, tuáñrattú elómdar ó asé bóle, tuáñra iín hondilla manúic. Buzí gul goi no fari táni ói giyói. Toi hás gorí ARSA báiyain ókkolore hoó za de, tuáñra yá zindilla gorór, tuáñra házar házar cúkuriya, házar házar dua tuáñrar hás dile. Tuáñra ei Mongdúyale hás gorí no faribá. Hás gorí tuáñra pobón lolo poden. Tuáñra híndilla Mong, ya, Cokto, Mrau, Momra, añára ikká manúic loi edde ham goríbolla ki goró, kucíc goró. Añára ikká maincóre hon faite hondilla gorí neza faijjúm de. Mone hoilé 40 bosór ók goi, mone hoilé abba 70 bosór, 80 bosór ze burá óile uddá faribó buli hoiyó, 20 bosóror uore, 18 bosóror uore híin no. Mongdúya ókko 18 bosóror uore bossing kélar héen goilé ítare no loiyó, luwa faille uddá. Kiyólla? Ítarattú gairot nái de hétolla. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó. Tóile e bái báiye kessú hotá hoiyé de héçe, kessú kessú hotá búl gorí hoiyé. Toi onora 6 minit hotá hoiyé de héçe, kessú diyán sairgán fañssán hotáre búl dóri óri, guñça hotáre búl yián hoi no faribá. Kiyólla héen hoilé, e bái bái olfo boiccá dahá zadde VDP mozin, héttu héddur boc óiye de eddúr manúic no, ar bec buzíbo de eddúr manúic no. Tóile hé uggúa imani uggúa gairot loi, hé uggúattu uggúa gom no lagiyóre añár koumoré kiyólla, añár musolman koumoré kiyólla itará zalai farer Moge, ar añár koum kiyólla ettefak noór. Héen hoiyóre hé uggúaye nizoccó kessú hotá hoiyé diya. Eén óile hé uggúar mor bái báiyor hotágun fúniyóre onora dilor mazé gairot zoma buli acá goromor. Hás gorí hé bái báiyoré hoitó lagiyum de uán mor bái, añárar Arkanor mazé 17 uán town asé, 17 uán townor mazé, fottí townor mazé añárar Ruáingga musolman asé. Eén óile añára onora mumkin thaimor mazé faille town sira gorí hotá no hoiyum, zat sira gorí hotá no hoiyum, añára beggún ek mar fuain, añára beggún bái bái. Toi one yó hotá hoódde añár uggúar dóil, añí yó hoódde onor dóil. Añí yó Ruáingar Arkanor meçir mazé zormo óiye dé, one yó Arkanor meçir mazé zormo óiye dé. Eén óile añára mumkin thaimor mazé añára koum sira gorí, town sira gorí, zat sira gorí, endilla hotá no hoiyum. Ó bolke faille koumoré héilla VDP gorí aiyóre gairot gola diyo. Añár koumottú endilla gorá foribó, añár koumottú endilla suluk ówa foribó, héndilla hoi koumoré gairot gola diyo bolke faille uán no hoiyó, zennán Mondiya endilla doura, folana, dosana, iín niroc endilla iín no hoiyó, koumor bútore uggúa fetana zoma ói zaiboi. Tuñí Fattor Killar, añí Mondur, arekzon Buti Dongor, arekzon arek zagar. Iín zodi ki añára forok gorí dóile, añárar koumor bútore bák bák ói zaiboi. Acá gorí de one yó buzí faijjó, añár fura koume yó buzí faijjó. Tóile añár VDP eddúr ma fura dir. VDP gán fura foijjonto sai diyan Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Hás gorí mor báiyain ki buzí faijjó añár VDP ttún hoddúr faiyó, yián comment gorí zanaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.